Сийлахь хилла долу нохчийн къам, онда окху дуьнен чохь бусулба динехь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматехь доккха дакъа лаьцна къам ду вай къам. Нохчийн къоман дукха сийлаллаш ю, оцу сийлаллаш юкъера цхьа дош далла дан лаьара суна. Билал асхьаб, Дела реза хуьлда цунна, цо молла кхайкхар бакъо, ижазат, цуьнан зӀе, суна елла йолуш йолу зӀе, пайхамаран цӀийнах а волуш волу, Хьусайн тӀаьхьенах а волуш волу, тӀаккха шайх Ӏабдуррахьман бохуш ву иза, Ӏелам стаг волуш, цо хьаелла оцу Билалах хӀотталуш йолу зӀе ю. Оцу Билалан тӀера кхозлагӀа валахь, виълагӀа валахь, генавалаза а волуш, лаьтташ нохчи ву-кх оцу зӀен юккъехь лаьтташ. ТӀаккха вай бусулба хилла дукха хан яц бохуш хабар дуьйцуш болу наха, бусулбанехан нохчийн истори яйа гӀерташ, нохчийн тарих дайа гӀерташ, тӀаккха харц хабар ду иза,